Caanṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cathiang ka vun i rel lai. Salm 68 dal 19nak. Nikhat hnu nikhat kan thilrit a kan changtu Bawipa cu thangṭhat ko u. Amah cu a kan khamhtu Pathian a si. Thla kan cam hna lai. Nikhat hnu nikhat kan thilrit a kan changtu kan biakmi kan Pathian, a kan khamhtu kan Pathian, van le vawlei a ser i a sermi cungah nawl a ngei dihtu kan biakmi kan Pathian, na cungah kan i lawm tuk. Sunparnak le lianngannak vialte cu nangmah ta si zungzal ko seh. Tuzing nikceu dawh zongah Bawipa, nangmah thangṭhat kho dingin minung hi vialte hi lam na kan hruai, nunnak na kan pek caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Nihin i kan in thangṭhatnak hnga ding kan tuah kan sermi vialte hi Bawipa nangmah nih cohlanmi thangṭhatnak le Bawipa tuahsernak a sinak hnga kan zaangfah. Hla in kan in thangṭhatnak ding ca siseh, kan duh kan herhmi vialte na sinah kan hal tik zongah Bawipa nangmah nih theihpiakmi, cohlanmi tuahsernak le thangṭhatnak a sinak hnga kan zaangfah. Na bia cu kan caah nunnak, damnak, ṭhawnnak, daihnak, hnangamnak a si bantukin nihin ah thawngṭha kan chimtu ding Bawipa kan Pathian na Fapa zong na Thiang Thlarau in run thuam law, Bawipa run hmang law, thluachuah run pe law, a hmur a kaan a chuak hnga dingmi na bia vialte hi le na thawngṭha hi Bawipa nihin ah a thei a ngaitu kan dihlak caah Bawipa nunnak, damnak, ṭhawnnak, daihnak, hnangamnak a sinak hnga kan zaangfah. Bawipa kan Pathian, kan nunnak kan caan kan zong vialte hi nangmah kut chung ummi a si caah Bawipa kan hna a ngam kan i lawm. Na duh ning bang in Bawipa kan hmang ko. Na kan dawt caah kan i lawm. Kannih zong nih kan in dawt ve. Kan cung i na tuahsermi vialte cungah na sinah lawmhnak biachim in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat bochan in na sinah thla ka cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir khomi paoh dir in Pathian thangṭhat ṭi dingin kan sawm hna. Jesuh ka lungthin in kan duh, na zaangfahnak kha ka hmu lai. Nangmah. ṭhatnak le na dawtnak ruangah zungzal kan thangṭhat lai. Na biakam a fek, zumh awk na tlak i palhnak ngei lomi maw. Leidong vialte nunnak tilam nih na min thangṭhat hna seh. Thungtang kan Pathian, zungzal hmunmi Pa, nangpi nan lianngan, nangpi na thiang. Cungnung bik Pathian, Bawi vialte lak bawi bik, sunparnak le thangṭhat na kan in pek. Thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik kan in pek. Thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik kan in pek. Thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik, Bawipa thangṭhatnak sang bik kan in pek. Thangṭhatnak sang bik, thangṭhatnak sang bik, Bawipa thangṭhatnak sang bik kan in pek. Thungtang kan Pathian, zungzal hmunmi Pa, nangmi nan lianngan, nangmi na thiang. Cungnung bik Pathian, Bawi vialte lak bawi bik, sunparnak le thangṭhat na kan in pek. Sunparnak le thangṭhat na kan in pek. Khrih thisen in kan ka si cang. A thi luangmi kei sual thiannak, sual biaceihnak in piak ka si. Ka laksawng sung bik zungzal nunnak, Jesuh thisen in miluat ka si cang. cu ka lawm. Keimah hmanh na ka daw siang lo, na dawtnak in na ka kawi. Ka luatnak bawi, ka thiannak bawi, ka dinnak bawi, Jesuh ka lawm. Keimah hmanh na ka daw siang lo, na dawtnak in na ka kawi, kan bawi ka lawm. Kan bawi ka lawm. Kan bawi ka lawm. Bawipa thlacamnak an kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um. Zapi in ṭhu hna lai. January thla ni 18 kum 2026 Bawipa ni Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi dawtmi nu le pa u le nau le fale nan dihlak cungah kan Bawipa sin a rami daihnak velngeihnak zaangfahnak cu tling tein phan ko seh. A rak chuak khomi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Nikhua a chia, khua zong a sik na tein Bawipa nan dawt ruangah nan rak chuah khawhmi a si. ICBC ah kumkhua lei in upa bik pakhat ah kan ngeihmi Pu Dr. Ralkhar Bualteng zong aa pum kho kan hei hmuh i kan i lawm tuk ti zong vun chim ka duh. Cun kan nu le kan pa hna rak chuak khomi dang nan cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Nihin ah hin mithar hmun dangka dang in a kan pumhpimi tu cu kan theih tawk ah an um lo. A rami vialte nan kut kan in tlaih hna. Zeidang hlan ah ngaihchiatpinak thawng te kan vun thanh ta lai i kan hnulei zarh ah khan kan chungtel a simi Pi Dawt Ṭha Jonah nu i hringtu a nu Pi Ṭha Hngel nih Hakha khua ah mual a kan liamtak tiah thawng kan theih caah Khrihfabu nih tantakmi chungkhurkhar kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Pi Dawt Ṭha te chung hi Alabama ah khua a sami an si. Zoom tein pastor te nih thlacampinak zong kan ngeih hna. Pehzulh in thlacampiak ding zongah kan van in sawm hna. Lunglawmhnak Dollar 2000 man a kan cawkpiaktu hna a hlutu Kusu Mint Trio le chungkhar cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kusu Mint Trio le chungkhar Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Kan i lawm, kan lawmhpi hna Pathian nih thluachuah pe ko hna seh tinak ah kan kut peng hna usih. Cun kan rianṭuan hawi simi Reverend Hrang Cung Hnin cu a siangkaimi tlamtling tein a lim cang i kan hnulei zarh zong kha PhD certificate zong tlamtling tein an rak kuat cang. I atu ra laimi June thla ah hin graduation ceremony zong a kai te lai i luchin zong an chimh te lai. Khoi chikkhat te a mui kan hmuh bal lonak zong sau lai vun dir ta tuah seh. He kan lawmhpi. Bawipa nih thluachuahnak pe seh law a ram kauhnak a hmang chin ko seh. Kan lawmhpi tuk. Cun a ra laimi February ni 8 cu ICBC Sunday a si. Khi ni ah lunglawm tein Khrihfabu dihlak nih Pathian thangṭhatnak a caan kan ngei lai i kum fate kan tuah tawn bantukin sang hlaremh zuamnak zong ngeih a si lai. Sang hlaremh zuamnak ti kan ti tikah hin chim duhmi cu khi ni ah khin kan Khrihfabu chungtel kan dihlak in Pathian thangṭhat u si ti kha si ko. Cun sangkip zong makhi zarh ah khin makhi lai ah khin cun pakhat le pakhat kha kan i pehtlaihnak fek deuh seh, kan fellowship zong ṭha seh ti duhnak kha si ko. Cucaah cun biatak tein sangkip nih tha chuah ding le kum khat voi khat tal cu pulpit cung hrim zong Pathian thangṭhatnak ah hin kan kai ding zong kha si ve. Cucaah cun biatak tein ICBC Sunday ni i sang hlaremhnak ah hin kan i tel cio nakhnga hika hmun hin lunglawm tein bochannak nganpi he kan in sawm hna. Hla kan phuahpiaktu kan music director cung zongah kan i lawm tuk. Hla dawh ngaite a si, hla har tuk lo a si, tutan cu fawi zong fawi lai. Ṭha tein zarh hnih kan cawn ahcun kan thiam tuk lai. I cun hla a kan hruaitu hna, kan hla hruaitu nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak tein Khrihfa upa nih sang upa nih an kan hrihhawh ning paoh khan chuah cio ding le hla cawng ding khan hika hmun hin nihin cu fak ngai in vun sawmnak kan tuah ṭhan. Bawipa lamhruainak thawngin kum thar in nihin tiang tu nihin zong kan vun tuah chap rih lai i Khrihfabu chungah retheih fialmi hna hruaitu thimnak kan tlam a tling thluahmah. I atu a ra laimi January ni 25 hmaizarh zarhpini zing pumh dih ah hin a ṭuan liomi hna hruaitu hlun le a ṭuan laimi hruaitu thar i donnak i thlahnak cun rian i chanhnak program ngeih ding kan si. A karlak ah committee le ministry cio cu mah tein ṭuanvo i chanhnak kha cu ngeih khawh a si. Sihmanhsehlaw a ra laimi Sunday pumh dih ah hin cun EC level in EC a hlun le a thar cun Khrihfa upa zong a hlun le thar zapi te kha chuah in hmunkhat te ah rianṭuan hlun thlahnak, rianṭuan thar donnak, rian i chanhnak, thlacamṭinak te le cun tirawl te hrawmnak kan ngei lai timi te kha hika hmun te hin vun thanh ka duh i nan zapi te EC upa vialte le cun committee le ministry i ṭuanvo ngeitu hna si khawh ahcun chairman, secretary le treasurer tal kha cu kha hmun ah khan rak chuak cio ding in hika hmun hin kan in sawm hna. Cun Khrihfa pastor te hruainak in Khrihfa bupi upa Bible cawnnak hi kum thong hnih le kum ruk kum 20 kum ruk zong vun peh ṭhan ding kan si. Sihmanhsehlaw tukum hi cu phundang deuh tein cawnnak ngeih a si lai. A pakhatnak ah vun chim kan duhmi cu tukum hin cun upa Bible cawnnak hi zinglei suimilam pahra in pahra le minute 45 tiang hrawng cawnnak a si lai i zarh fate a si cang lai. Mah cucu a cawnnak hmun cu hika hin si lo pumh chungah si ti loin apa room ah khin cung dot ah khin a si cang lai. February thla ni 15 February thla zarh thumnak in upa Bible cawnnak thok a si cang lai. Cun Reverend Dr. Hrang Hlei le Reverend Biak Ṭha Hnem nih an kan hruai lai i anmah nih herhning in an kan cawnpiak lai. Cucaah cun tukum biatak tein Bible cawnnak ah i tel dingin kan in sawm hna. A herhmi ka thawng kan thanh ṭhan lengmang lai. Cun nihin kan pumh chungah Halta khuami hartongmi hna bawmhnak chaw kholhnak a um lai i thlacam bu tein kan kut samh cio ding zong kha hika hmun hin kan vun thanh ṭhan. A donghnak bik te ah kan senior pastor nih thawng thanh a kan fialmi bia a kan cahmi te kan vun thanh ta lai. Anih hi atu lio te hi Atlanta ah a fale sin a um lio te a si. Hmaizarh ah a rak kir ṭhan te ding a si. A siaherh ngaimi cu atu lio ah hin America ram chung state kip ah hin Federal Immigration and Custom Enforcement timi ICE nih hin US ram chungah phungning loin a ummi an um maw ti chekhlatnak an tuah cuahmah lio a si. A hlei in state kip ah khua kip ah an kal i ramdangmi a lo deuhmi kha a hlei in an check hna i Indiana state zong ah hin 2025 chungah hin ICE nih an tlaih an tlaihmi hna hi minung 2800 hrawnghrang an si tiah ti si. I kannih umnak hrawnghrang hin cun an cawlcang tuk rih lo. I mah cucu ruah lopi zong khin i ton khawh si kan pawng kan kam zong ah khin chekhlatnak tuah khawh si caah khin zeihmanh lungretheihnak i ton tik zong um lo nak hnga ding caah kan um kan kal tik paoh ah hin kan ca te cu zeidah a si ti si ahcun tahchunhnak ah green card a ngeimi kan si ahcun kan green card te maw asilole kan green card ti a copy te kha i ken ding kha si ko hnga. Cun citizen a hmu cangmi kan si ahcun citizen kan hmuhnak kan certificate te a copy te zong maw silole passport passport copy te maw silole passport khi card um cu mu passport ID te khi khi bantuk te zong khi i ken peng ding si ko. Cun tahchunhnak ah asylum a sok liomi kan si ahcun asylum kan soknak kan catlap te receive ca an kan kuatmi te maw silole interview caah pending pending a si timi ca hiti bantuk pawl tete kha kha bantuk ca te kha zal te ah i sanh peng ding kha nan rak i ken cio mah te kha nan philh lai lo. Cun ID state ID ti bantuk a ngeimi kan si ahcun state ID kha i ken cio ding kha philh lo tein kha bantuk kha kan umnak state le khua kip ah a cang caah khan i ralrin cio ah a ṭha timi te kha thawngthanh ta kan duhmi si. Nan zapi te chung kan i lawm. Baibal ca ka vun rel ta lai. Bawipa nih a chimhmi hmun kha an phak tikah Abraham nih biakṭheng pakhat a ser i a cungah thing kha a chiah. A fapa cu a ṭem i biakṭheng cung thing cungah cun a chiah. Cun ka thah lai tiah nam a vun i lak i ah khan Bawipa vancungmi nih vancung in a run auh i, Abraham, Abraham, tiah a ti. Abraham nih a si hika ka um ko tiah a leh. Vancungmi nih cun ngakchiapa kha fahnak zeihmanh pe hlah, a cungah zeihmanh zong tuah fawn hlah. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi hmanh pek sian loin na um lo caah Pathian nawl ngaih cu na duh ngaingai ti kha ka hngalh tiah a ti. Thla kan cam hna lai. Hallelujah Bawipa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pathian, zahan zan muican na tuahmi chungin kan nunnak na kan zuah in hin na ceu dawh dam le lawm tein na kan phanhter lawng si loin atu tiang zong na kan umpi na fale hi vialte zong na tlang thiang ah na kan phanhter ca Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka Pathian atu zing kan rat tikah kut lawng si loin chiahra cheukhat in siseh kut put thawhlawm in siseh a dangdang in na sinah kan rak put mi hi Bawipa na sinah kan rak kai chiah tikah hin Bawipa nangmah tun thluachuahnak kan pek piak law hi nu pin lei zong ah Bawipa pek nun a pemmi Abraham cu Moriah tlang ah Bawipa kal law raithawinak va tuah na ti a ngeihchun te fapa hmanh kha Bawipa na ca a sian bantukin kannih kan Moriah tlang cu Bawipa hika US ram si. Hi US ram kan phak tikah Bawipa chawlava tampi na kan pekmi chungin Bawipa nang sinah pek, pek nun a neimi kan si maw timi zong hi Abraham nun in Bawipa na Bible thiang na kan chimh. Calong siloin Bawipa Jerusalem ah Bawipa Israel ram a kan zoh ahcun Jordan tiva cu Bawipa Galilee in a luhter i. Galilee in Bawipa a luang ṭhan in a luang a luang ṭhan i rili thi in a luhter. Galilee nih cun Bawipa a luh le a sian i a chuak le a sian bantukin cu bantuk cun a chung rili chung nga tampi an ummi minung tampi nih an hman i Bawipa san a tlai ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw rili thi nih cun a lut le lawng kha a duh i a chuah le kha a sian ti lo ca Bawipa Cu rili thi chungah uitlak hmanh kha um kho lo i zeihmanh hman awk a ṭha lo. Cu bantuk cun Bawipa zumtu kan nun ah Bawipa Galilee bantukin rili bantukin Bawipa a lut lei lawng si loin a chuak lei zong a sian bantukin kannih zumtu ICBC Khrihfabu hna zong nih hin Abraham bantuk le Bawipa Galilee rili bantukin Bawipa pek nun a pemmi zumtu ṭha kan si ta hram ko ti hi Bawipa tuzing caan ah thla kan cam duh. Bawipa tuzing caan zong ah Bawipa a pe kho rih hna lo zong nih hi nu pin lei Bawipa pek nun an pemi na sinah zumhawk tlak tein a pe khomi an si khawh ṭhan nakhnga Bawipa nang nih lam kan hruai law a len hi ICBC Khrihfabu zumtu nih hin pek nun hi biatak in a pemmi a ṭanhmi kan sinak hnga Bawipa nangmah nih kan nunnak ah pumpak cio ko nunnak ah na thlarau thiang lam rak hruai ko rak kan hruai ko tiah bawmh kan in hal. Bawipa kan lawm tuk sunparnak tas ko seh ni ni thawk in kan nunnak tangmi zong na van thluachuah na lei thluachuahnak i lam na kan hruai i na kan umpi ṭhannak ding ah a thiang bik na Fapa Jesuh min in thla ka cam Pa Pathian nung. Hello. Nunnak gospel pali chungah fiang tein kan hmuhmi cu Pathian nih vawlei a dawt caah a Fapa a kan pek. Cu Fapa nun ngeitu paoh nih Bawipa sunparnak ding caah an nun an pek. Bawipa caah an nung cang. Bawipa nih herh ahcun a kan pek cia thluachuah hna hi kalpi ko seh a sunparnak ding ahcun kanmah ta zeihmanh a um lo a chawkengtu lawng kan si kalpi ko seh a rak kir ṭhan zau lai. Jesuh Jerusalem lungrawn leichung tual lu lio ah khan cit bal lomi lakeng cungin sunparnak kha a rak hmu. A ngeitu nih an tlai kho lo Bawipa nih a herh hnu ahcun aa kalpi e Jerusalem lei ah. Bawipa nih a herh ahcun a kan pek cia thluachuah hna hi kalpi ko seh a sunparnak ding ahcun kanmah ta zeihmanh a um lo a chawkengtu lawng kan si kalpi ko seh a rak kir ṭhan zau lai. thawngṭha teitu vialte hna, hi kong hi nan ruat bal maw? Satan nih a kalpimi chaw zeitik hmanh an kir ti lo. Siseh lianngan bik Pathian nih a kalpimi chaw vialte cu an kir ṭhan e, let tampi an kir e. Bawipa nih a herh ahcun a kan pek cia thluachuah hna hi kalpi ko seh, a sunparnak ding ahcun kanmah ta zeihmanh a um lo, a chawkengtu lawng kan si. Kalpi ko seh, a rak kir ṭhan zau lai. Bawipa nih a herh ahcun a kan pek cia thluachuah hna hi kalpi ko seh, a sunparnak ding ahcun kanmah ta zeihmanh a um lo, a chawkengtu lawng kan si e. Kalpi ko seh, a rak kir ṭhan zau lai. Chungtel thar thlacam hlan te ah pakhat te pum dih in mino vialte kha kai gym lei ah khin chuncaw i hrawmnak um lai. Cu chuncaw a dih le cangka in ka century ah hin mino i thimnak kha si te lai tiah nan hruaitu nih thawng nin thanh hna. Mah te khi mino dihlak nih philh lo te ding khin kan zuam piak tiah vun thanh kan duh. Atu cu chungtel thar caah thlacamnak a si lai. Nan min kan au tikah zaangfahnak te nan i pum khawh ahcun a hmai te ah hin nan kan chuahpinak lai kan in nawl hna. Certificate pek piak dingah Pastor Lal Cung Oi ka zaangfah tein ka vun in sawm. Pi le pu kha ṭial lo te nan min fak te khi kan chim ko lai i a ruah zia vun kan thiam hram te u. Ngun Hniang Pen anit tu hi cu Oklahoma um caah a ra kho lo i a certificate a kuat in kan kuat te lai. Iang Hlei Par, Ṭha Hlawn Cer, Sun Nawn, Thang Bik Khar, Christopher Bual Teng. Pi Cer Thlia. Pi Cer Thlia kha zaangfahnak tein bulletin ah vun i tel lo ma kha. Chungte thar hrimhrim hi an rak fim cia cang. An hnulei mi va zoh u ti hrim kho lo. Cawnpiak cia in an ra ti cu fiang ngai. Kan i lawm tuk hringhran tinak ah chungtel vialte nih dawtnak kan kut in beng piak ta hna usih. Kha hika le rak hoih cang u law. Khrihfabu nih lunglawm tein kan in dawn hna tiah kutbenghnak zong kan in tuahpiak hna i kan i lawm tuk hringhran. Pathian zong hi Khrihfabu chungah an nan vun lut tikah hin aa lawm lai ti kha kan zumh. Cun bulletin ah kan ṭial bantuk khan nihin thlacam piakmi he cun chungtel kan dihlak 3459 kan si. Pathian thluachuahnak si. Pathian hmai ah kun in thla cam hna usih. Kan biakmi kan Pathian, kannih vialte kan Pa, Na dawtnak le na ṭhatnak in nitin kan nun na kan hruai zungzal caah na sinah lawmnak bia kan chim. Kan ram in hika USA ram khuasa kho dingin nangmah nih lam na kan hruai, thlua na kan chuah. Nangmah kan in thangṭhat khawh nakhnga Khrihfabu ICBC nangmah nih na dirh i ni ni chun tiang lam na hruai. Hi Khrihfabu chungah chungtel member tampi zong nangmah nih lam na kan hruai i hika Khrihfabu ah na kan pumkhawmh ca zongah na sinah lawmnak bia kan chim. Nihin zong na hmaika a dirmi hna fanu fapa le hna zong hi nangmah nih hmun dang ka dang cio in na rak hruai hna i hi na dirh ciami ICBC Khrihfabu ah chungkhar khat si dingin nihin ah an thinlung biakhiahnak an ngei lawng si loin nangmah tlang thiang nangmah hmaika nangmah kehram ah an rak chuak cang. Kan Pathian hi chungtel thar hna an cungah Khrihfabu pi nih kan i lawm. Sertu Pathian nangmah zong an cungah nai lawm lai ti kan zumh. Kan Pathian hi nihin chungtel thar thla kan campiakmi hna hi nangmah nih a luancia an nunnak an lamthluan ah na hngalh hna i thluachuahnak tampi le nundamnak he lam na hruaimi hna an si. Hika chungtel an si hnu zong hin a luancia bantuk tein nangmah nih lam na hruai hna i thinlung taksa thlarau ah an dam i an ṭhawng i an chungkhar cio ah santlaimi an si khawh nakhnga caah le hi Khrihfabu ah chungtel an si thawng in Khrihfabu caah siseh sertu Pathian nangmah ca zongah siseh nun caan a pe khomi an si cio khawh nakhnga an dihlak nangmah nih thluachuahnak he lam hruai ko hna tiah an caah thla kan cam. Tuhnu hmailei kar an hlannak zong ah hin nangmah nih thluachuahnak vawlei thluachuah van thluachuah he umpi zungzal hna law vawlei ah hin Bawipa nun dim tein a nung khomi a tlongleng khomi a ṭuan kawlhaw khomi an si khawh nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Na dawtnak na vel chungah a ṭhu a dir i a cawl a cangmi fanu fapa siter zungzal sawh hna tiah hi bia vialte na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kha kan lawm tuk hringhran nan ṭhutnak ah nan kal kho ko. Thangṭhatnak hla sak dingah kan zapi kan dir hna la. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlantu a si caah. Hla in ka sak lai a ka dawtnak, zungzal in ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi, a min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi, a min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte he. Zapi Bible rel dingin a diar khomi paoh kan rak diar hna lai. Kan rel dingmi cu Salm 18 a hme 11 in 20 tiang a si lai. Kan rel ṭi hna lai. Muihnak in amah le amah cu aa tuam. Ti i khuadawmnak nih khan a zulh. A hmai i a lak nimtlau chungin rial le meiti khuadawmnak pi chung khan an rung tla. Cun Bawipa cu vancung in khuari bantukin a rung ri i Cungnung Bik aw cu a rung thang. A ral cu a ṭhek hna. Ṭek kha a tlakter i an zaam dih. Maw Bawipa, nangmah nih na ral cu na sik hna i na thil rili tawne cu a lang i vawlei hram cu a chih kha aa hung. Bawipa nih vancung khin a rung ka bih. Ti thuk chungin a ka chuah. A ṭhawngmi ka ral hna kut chungin a ka chuah. A ka huami vialte hna kut chungin a ka chuah. Annih cu ka caah a ṭhawng tukmi an si. Harnak ka ton tikah a ka doh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a ka huhphenh. Ṭihnung chungin a ka chuah. A lung a tlin caah a ka khamh. Ka din caah Bawipa nih laksawng a ka pek. A sual lomi ka si caah thluachuah a ka pek. Kan ṭhu hna lai. Ka lawm. Caremh dawh a kan sakpiaktu kan mino pawl nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih sunparnak caah in hmang chin ko hna seh. Ni thaizing Pathian biakinn thiang chungah kan dihlak hmunkhat te ah kan i tong i Pathian bia i ruahṭi ding le amah Pathian bia in thazaang laṭi kho dingin caan ṭha ka hmuh caah caan sunglawi kan petu, nunnak damnak a kan petu kan Pathian min ka thangṭhat. Ni thaizing a rak chuak khomi nu le pa, u le nau nan dihlak cung zongah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha zeidang hlan ah vun chim hmasa ka duh. Ni thaizing i ruahṭi ding i ka vun thimmi Baibal caang hi hmun hnih ah ka rel lai i tlangtar cherhchan deuh in vun i chim vun chim kaa tim. Hi tlangtar hi caan sau nawn a rau ding phun a si i kan duh ning in kan chim khawh lo hmanh ah a tlangtar nih hin khua kan ruahter seh ti kha ka saduhthah a si. Cun February zarh hnihnak ah khin Khrihfabu hruaitu training, leadership training a um i cu ahcun keimah nih cawnpiaknak ah timhtuah ding ṭuanvo ka ngei i cu ca zong ahcun hihi ka vun timh pahmi khi si i khi leadership training zong ah khin Khrihfabu hika ah nu le pa vun in sawm kan duh hna. Nihin ah kan chim khawh lomi, kan banh khawh lomi kha khi training ni ah khin thuk deuh in banh khawh le i ceih i ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. Baibal hmunkhat vun rel ka duhmi cu bulletin chungah kan hmuh bantuk khan ṭahnak hla a ngan pathum a hme 40 zawn te hi a si. Ṭahnak hla a ngan pathum a hme 40. Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u si law, hneksak hna u si law Bawipa sinah kir ṭhan u sih. Cun a dang pakhat cu Isaiah a ngan 43 caang 19 enak zawn te hi si lai. Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Tlang ka vun tarmi cu sining check tharchuah hmailei cuanh tiah ka ti. Mah hihi ka Laiholh nih hin a tlinh lo men lai. I Mirang in vun chim ta ka duhmi cu bulletin zongah kan hmuh bantuk khan reflect, reform and reimagine the future ti si. Mah cucu ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih hin Khrihfabu a ser hnawhchan zeidah a si tiah biahalnak kan ngeih a si ahcun chim ding tampi lakah a muru cu Khrih thawngṭha phuan ding le zultu ser hi a si. I cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi a si i cu rian cu rian ngan a si tiah amah Jesuh hrimhrim zong nih a ti. The Great Commission tiah min an pekmi a si. I cu rian ngan tlamtling tein Khrihfabu nih silole hmual ngei in a ṭuan khawhnak dingah hin thil pathum a herh i cucu atu i tlang ka vun tarmi hi a si. Sining i check, reflection, self reflection timi mah le mah ahodah ka si timi i check lengmang hi a herhmi si. Cun a pahnihnak cu i tharchuah silole reform kan nun ah i sersiam a herhmi, i thlen a herhmi, i remh a herhmi i remh hi a si i cun hmailei cuan in a herh ningin Khrihfabu ṭhithruainak i sersiam thiam hi a si. I cuti aa sersiam thiammi Khrihfabu cu a lamkip in an ṭhang. Amah le mah aa chekmi self reflection a tuahmi Khrihfabu asilole pumpak a si zongah chungkhar a si zongah an ṭhang. Thinlung taksa thlarau a lamkip in an ṭhang i cuti i mah le mah aa check thiam lomi silole aa check duh lomi, aa check kho lomi le cuti aa cuan kho lomi cu an ṭhang lo i hnu ah an pil lengmang ti a si. I cucaah cun vawlei cungah cun America ah hin Khrihfabu an ṭhang ma ṭhang lo ti tahnak zoh tikah research zong a phunphun an tuah i Khrihfabu hi aa taap i a ṭhang lomi a si ahcun zei ruang ah dah aa taap, zei ruang ah dah a ṭhan lo timi an zoh tikah atu i reflection ti timi mah le mah i checknak hi a tlawm caah si ti hi a si. Cucu thil dang tampi lakah i cucaah cun hi kan tlangtar hi thukpi ni thaizing ah kan chim khawh lo hmanh ah kanmah le kanmah i check, nun i check ding le kanmah le kanmah kan nun hi i sersiam, i remh i herhnak ah i remh thiam i hmailei cuan in kar hlang khomi kan si khawhnak ding hi i zuam hna usih ti kha vun in sawm kan duhmi hna si. America i kan miphun kan phanh hi atu hi kum 20 leng ah kan vun kai cang. Nai hrawng hi cu hi kong hi thuk ngai in ka ruat. ECBC USA hi tukum hin kum 20 kum hnih a tling ding a si CBCUSA aa thawknak hi. Kan Khrihfabu zong hi tuah thawngthanhnak kan theih bantukin hlaremh zong heh tiah kan cawng hna i hmaithla February zarh hnihnak ah cun kum 20 kum hnih kan tlincam a phan ding kan si. I cucaah cun Khrihfabu kan timi asilole miphun dirhmun zong in hi kum 20 leng kar kan hlannak ah hin Pathian nih zeitindah lam a kan hruai? Pathian nih pumpak kan nun, chungkhar kan nun ah hin zeitin in dah thluachuah a kan pek i kan nun hi zeitin in dah a sersiam ti hi kum 20 hnu ah hin cuanh ṭhan caan a biapi tuk hringhran ti hi ni thaizing ah vun in sawm kaan duhmi hna a si. Pathian nih a lamkin thluachuah a kan pek i cu a luancia kan sining ahcun kanmah le kanmah vun i zoh hna usih law Khrihfabu zong cuan usih law kan miphun zong cuan usih law Pathian thluachuah zeitindah kan rel? Pathian nih a kan cawisannak kha zeitindah kannih nih kan i nunpi ti hi atu bantuk kum 20 leng kan vun phanh ah hin cuanh ṭhan caan a si ti hi ruahṭi ding i sawm kan duhmi hna cu a si. I cucaah cun cu pathum cu a tawi khawh chungin zoh khawh kan van i zuam hna lai i hi kum 20 pin lei ah hin zeitindah pumpak, chungkhar, Khrihfabu kan miphun in kar kan hlan awk a si ti hi kan ruah caan a si ti hi ni thaizing ah sawm kan duhmi hna a si. America kan phanh hi keimah nih research zong ka tuah i Guam i a rak lutmi le cun Delhi hrawnghrang i a rak lutmi kum thong hnih tlin hlan i a rak lutmi zeimaw dah ti lo cu a bu i America i kan luh hi 2006 ah a si. President Bush nih khan immigration policy 2001 i an rak sermi kha 2006 ah a phoih i cu hnu cun Malay in a tomtom in kan rak ra i Khrihfabu kan ser i Khrihfabu hi kan karh. I tu 2026 kan phan i kum 20 kan phanh tikah hin America kan phanh ka kan sining kha vun i cuanh a herh rua tiah ka ruah. Zeitindah kan i sersiam? Khrihfabu kan sersiamnak zong ah hin ningcang in kan i ser maw? Asiloah Bible nih a kan cawnpiak ning in Khrihfabu hi kan i ser in kan i hruai in kar kan hlang maw? Kan ṭhu kan dir maw? Pathian nih a kan timhpiakmi le a kan duhpiakmi zeidah a si ti ruah ding hi ni thaizing ah sawm kan duhmi hna a si. A pakhatnak cu sining check tiah kan timi reflection kong hi a si. Khuazei ah dah kan um i zeicah dah kan um timi biahalnak. Understanding where we are and why. America ah hin kan um tiah kan ti. Ram ṭhangcho ah kan um tiah kan ti. Thawngṭha chimtu zong nih an kan chimh tawn lengmang. Kan hruaitu zong nih an kan chimh tawn lengmang mi cu Pathian nih hin Joseph Egypt ram i a thlah bantuk khan kannih zong a kan thlahmi kan si tiah kan ti. Mah cucu tah Joseph bantuk cu kannih tah kan si taktak maw? Khuazei dah kan um i zeicah dah kan um timi biahalnak hi Baibal zong nih a kan fialmi biahalnak a si. Paul nih hin Korin khua zumtu hna sinah ca a kuat hna i Korin kuat hnih a ngan 13 a hme panga enak ah kan hmuhmi cu nanmah le nanmah kha ṭha tein i hneksak tuah u. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? I hneksak tuah u, tiah a ti. Mah hi i hneksak timi hi mah le mah nun i check cu a si. Khrihfa kan si kan ti, zumtu kan si kan ti i kan zumhnak le Khrihfa kan sinak hi kan nunnak he zeitindah a kalṭi timi mah le mah i check a biapi ngaingaimi a si. Ṭahnak hla i kan relmi a ngan pathum hme 40. Jeremiah nih a ṭialmi Israel mi pawl an tuanbia le an sining kha cu vun chia ta ko usih law Jeremiah nih ṭahnak hla ah hitihin a ṭialmi cu kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna usih ti si. Kan lam kha zoh ṭhan hna usih timi cu kan nunning kha zoh ṭhan hna usih. Kan khuasak ning kha zoh ṭhan hna usih. Khrihfabu kan i ṭhithruai ning le kan ṭhut kan dir kan cawlcangh ning hi zoh ṭhan hna usih. Reflect tuah hna usih ti khi hika zawn ah hin Bible nih a kan cawnpiak mi si. Kan lam kha zoh ṭhan hna usih law, hneksak hna usih law, Bawipa sinah kir ṭhan usih tiah Cathiang chungah Pathian bia nih a kan chimhmi a si. Hihi sining i cheknak kan timi, mah le mah nun i cheknak kan timi nih hin aa tinhmi cu ka chim cang bantukin khuazei ah dah kan um, zeicah dah kan um i Pathian nih a kan auh hnawhchan zeidah a si timi biahalnak hi i hal ding a si. America kan phan kan ti Khrihfabu hi bantukin ngan pin Pathian nih a kan ser i Pathian thluachuah ngan taktak a si. ICBC te hna Pathian nih hiti a kan ser hi khuaruahhar taktak a si. Kan pale hna Khrihfabu a rak kan thawkpitu hna, a kan hruaitu hna, nan kan ṭhithruainak le nihin tiang kar nan kan hlanpinak ah Pathian nih lam a kan hruai. Pathian sinah lawmhnak chim ding tampi um bantukin khuazeika dah kan um timi le zeicah dah kan um i Pathian nih a kan auh hnawhchan taktak hi zeidah a si timi biahalnak hi kum 20 hnu ah hin kan i hal lengmang a haumi a si. Thuk deuh in kan i hal a hau ti hi vun chim ka duhmi a si. Cun hi mah le mah i cheknak nih aa tinhmi a dang pakhat cu pumpak kan siah, chungkhar kan siah, Khrihfabu kan miphun dirhmun zong in thlarau ah kan dam maw, zumhnak ah kan dam maw, kan ṭhang maw timi biahalnak hi kan i hal ding a si. Caan tampi cu kan taksa, kan paw a khim, kan pawcawmnak caah, kan khuasak tintuknak caah serem in hnangam in kan ṭhu kan dir i cu ti kan hnangamnak le kan ṭhut kan dirnak ahcun kan i lungsi i zumhnak lei kar kan hlannak ah Pathian bia lei i ṭhannak ah Pathian nih a kan kawh auh hnawhchan, Pathian nih a kan thim hnawhchan zumtu kan sinak a muru hi kan thlau caan tampi um. Ka chim cang bantukin Khrihfabu cu Khrih thawngṭha aupi ding, mission rianṭuan ding Pathian nih a kan thim hnawhchan le a kan ser hnawhchan a si. Cu Pathian mission rian zongah cun zeitin in dah hmual ngei deuh in kan ṭuan awk a si, kan ṭuan kho maw timi i check caan hi a si i cu lawng si loin Pathian rian ah hin kan ṭhawnnak, kan derthawmnak, kan santlaihnak, kan chamhbaunak i check i zoh hi atu bantuk caan ah hin a biapi tuk ti vun chim ka duhmi si. I cucu mah le mah i checknak, mah le mah nun i zoh ṭhannak ah hin thil pathum a um silole lam pathum a um i a pakhatnak cu ka chim cang bantukin hnulei cuan in pumpak nun i check a si. Mirang holh in looking back to learn from the past ti an ti. Kan hnulei caan, kum 20 caan ah hin pumpak kan nun, chungkhar kan nun, Khrihfabu kan miphun kan nun ah hin kan chapbaunak maw, kan ṭhatnak maw, Pathian thluachuah kan relnak maw, kan rel thiam lonak maw, kha vialte kha hnulei cuanh ṭhan in zeidah kan hnulei caan ah hin ka tlinh lomi ka chamhbaunak zeidah a um, kan hnulei thil zoh in hin zeidah kaa cawn khawhmi a um timi looking back to learn from the, the past a biapi tukmi a si. A pahnihnak lam cu mi zeidah ka si ti le ka nun nih hin aa tinhmi zeidah a si ti hngalhnak caah mah le mah chunglei nun i zoh hi a si. Looking within tiah chunglei nun i zoh a si. To discern our identity and purpose. Mi zeidah ka si? Khrih chungah Pathian he kan i pehtlaihnak ah, zumhnak ah, Pathian muikeng in sermi ka sinak ah hin cu ka sinak taktak ka identity cu ka nunnak ah hin nifate ka nunnak ah kaa nunpi ma nunpi lo timi i fiannak hngalhnak ding caah discernment tuah ding ah biapi mi ka si. Pumpak in Khrihfabu in chungkhar in miphun in Pathian nih hin a kan tinhpiakmi zeidah a si ti a biapi ngaingai. A pathumnak cu kan pawngkam thil sining cuanh in zeitin silole khuazei ah dah kan um ti i fian biapi ngaingai. Looking around ti an ti. Looking around to understand the context. America kan um. America ram hi chim lengmang a si. Khrihfa zumhnak hi duhsah tein a ṭum thluahmah ti a si. Khrih thawngṭha phuan dingah Pathian nih hin mission field nganpi ah a kan chiahmi le a kan phanhter tiah kan ruah a si si ahcun cucu Pathian nih a kan auh hnawhchan a si si ahcun nihin ah Khrihfabu nih hin zeitindah hi ram ah hin cu Khrih thawngṭha cu kan phuan lai ti hi kum 20 hnu ahcun kan ruah caan si cang. Atu ah hin Khrihfabu kan cawlcangh ning le kanmah Khrihfabu lawng si lo Laimi huap hin kan zoh si si ahcun a tlangpi in kanmah kan chung kan i zoh i cun ke mission rian kan ṭuan kan ti tikah lamhla kan timi hmundang kadang kan timi kha kan ban i hi kan pawngkam ah hin zeitluk in dah Khrih thawngṭha an herh, kan pawngkam ah hin zei bantuk mission rian dah a herh ti hi a ruah zong kan ruah caan hi a biapi ngaingai. Princeton i sianginn kan kai lio ah hin Professor Samuel Moffat tiah an ti i amah hi church historian a si. Korea ah khin caan saupi missionary rian a rak ṭuan i church history cauk zong volume pahnih chahpipi a ṭial i cu ahcun Kawlram kong zong hi tampi a ṭialmi pa a si. A tar cang i cu pa cu chuncaw kan ei paoh ah hin kanmah Asia lei pawl sin han a rak ṭhu lengmang. Bia hi a kan ruah lengmang i atu tiang ka philh lomi cu a liamcia kum 50 kum 100 lio ah khan nan ram ah nan miphun sinah mission rianṭuan ah kan ra i Khrih thawngṭha kan rak phuang. Sihmanhsehlaw atu cu America hi mission field nganpi si cang i nanmah hi Pathian nih missionary ah aan thlahmi hna nan si tiah a kan ti lengmang. I cucu kan pawngkam thil umtuning sining zohthiam hi a biapi taktakmi si. Bible chungah hin cucu mah le mah i checknak, mah le mah nun i cuanhnak, Pathian nih zeidah a ka fialmi, a ka kawh hnawhchan, vawlei ah hin a ka thlah hnawhchan zeidah a si timi ruah ding hi Bible chung zongah hmun tampi ah kan hmu i pahnih thum in kan vun zoh hmenh lai. Jesuh Khrih a nunnak hrimhrim kan zoh tikah Pa Pathian nih vawlei ah a run thlah hnawhchan cu nangmah le keimah vawlei mi vialte khamh awk ding caah vailam cung thi dingin khamhnak lam ser ding kha a si. Cu kong cu Jesuh Khrih nih khan a ruat zungzal. Cu a ruahnak ahcun a tuahmi thil tampi lakah pakhat cu thlacamnak hi a si. Zingka te ah amah te lawngin thla a cam ti hi voi, voi tampi ah kan hmuh. A zultu pawl he khan a dang te khin a va i ṭhen i amah te lawng in thla a cam lengmang ti a si. I cun mah le mah nun i cheknak ti a kan timi hi Thlacam nun zong hi a si. Pumpak kan nun ah. Nun i cheknak kan timi hi a liamcia kan nun zoh in, kan pawngkam zoh in, kanmah le kanmah kan chung i zoh in kan nun thlalang i bih bantuk khi si. Nun i check kan ti, reflection kan timi cu thlalang i bih khi si. A biafang a sullam direct in kan lak si si ahcun. I cucu Pathian bia ah thlalang i bih i Pathian bia chung ah hin kan nun i check lengmang ding hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Moses nih Israel mi hna a hruai hna tikah ramcar chungah zeitin in dah Pathian nih lam a hruai hna i an rawl a ṭam caan ah rawl a pek hna, an ti a hal caan ah ti din awk a pek hna i cuticun a phunphun in Pathian nih a huhphenh lam a hruai hna nak kha an philh nak hnga lo an hnulei caan i Pathian i khuaruahhar i lam a hruai hna nak kha ruah ṭhan lengmang ding i cinken lengmang dingah Moses nih hin a fial lengmang hna. I cu nikum November zong ah khan i cinken u timi tlangtar in thawngṭha zong ka rak chimmi um. Nun i cinken. Pathian nih zeitindah lam a kan hruai? Kan lungre theih caan ah, kan har caan ah, zeitik caan paoh Pathian nih a kan umpinak hi i cinken lengmang ding hi Bible nih a kan fialmi a si. David siangpahrang pa nun kan zoh tikah Salm cauk khi kan rel a si si ahcun cucu nun i cheknak, mah le mah a chunglei nun aa zohnak, Bawipa hmai ah hin mi zeidah ka si timi i hngalhnak ding ca a nun aa cheknak hmun tampi ah kan hmuh. Salm 51 khi David siangpahrang pa nih a sual aa phuannak, a sining thukpi in aa hmuhnak a si tiah ti a si. Ka sualnak cu nangmah cungah, nangmah cung hrimhrim ah a si i a ṭha lo ah na ruahmi kha ka tuah ti. Amah le mah a nun aa check tikah a donghnak ahcun sual cia in hrin ka si ti tiang in a ti. Cucu nun i cheknak a si i Biakam Hlun kan zoh tikah prophet hna nih hin an chim bikmi an miphun sin i an cawnpiakmi hna le an chim bikmi hna ralrin an pekmi hna cu hi nun i cheknak a si. Pathian nih zeitindah lam a kan hruai ti nun i cheknak a si. Cucaah cun pakhatnak ah ni thaizing ah zumtu nu le pa u le nau hna ICBC kum 20 leng kar kan hlang cang. Kum 20 leng chung Pathian nih lam a kan hruainak hi cuanh ṭhan caan a si. Hi kum 20 chung ah hin Pathian nih lam a kan hruainak chung i kannih zong kan nunnak hin kanmah le kanmah kan chunglei ah i cuanh i nun i chek caan a si. Kan pawngkam zong hin Pathian nih zeitindah vawlei ah America te hna a kan thlah hnawhchan zeidah a si ti hi thukpi kan ruah caan a si. Kum 20 chung kan cuanh bantukin kan hmailei kum 20 ah hin tah Khrihfabu zeidah kan lawh lai, kan miphun zeidah kan lawh lai ti i check caan, ruah caan a si ti hi vun in sawm kan duhmi hna a si. Cu lawng si lo vun tenh ta ka duhmi cu kan miphun hi atu lio hi dohthlennak lamthluan ah kar kan hlan lio a si. Kum nga a si cang. Hi kum nga chung i miphun dohthlennak kar kan hlannak ah hin khuaruahhar in Pathian nih lam a kan hruai tiah kan ti caan tampi um bantukin kan miphun ah kan i chuahsualnak caan zong a um i kan miphun nih hin hi kum nga chung kar kan hlan ning zoh tikah hin hmai le zeitindah kar kan hlan lai ti zong hi ṭihnung thlaphang in um ding zong in kan um caan ah kan um. Cucaah cun hi mah le mah nun i cheknak nun hi thupi in kan ruah ding ah a biapi tuk ti kha pakhatnak a sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah tharchuah tiah ka ti, reform. Kan nun kan i check hnu hnu ahcun thlen a herhmi, remh a herhmi kan thlen le kan remh hi a biapi ngaimi a si. Changing what must be changed tiah an ti. Mah hihi kan i harh ngaingaimi a si. Caan tampi cu kan nun ah hin kan sining hi kan i ziak. Kan ṭhut kan dir ning kan i ziak. Kan sia a rem cang tikah pumpak kan nun ah siseh, chungkhar zong ah siseh, Khrihfabu zong ah hin kan i sersiamnak ding le kan ṭhancho deuhnak ding caah hitihin kan i sersiam lai timi ruahnak chim tik le i ruah tikah hin thinlung chungah luh a har ngaingai. Sihmanhsehlaw ṭhancho kan duh i Pathian nih a kan thlah hnawhchan, Pathian nih a kan kawh hnawhchan kan tlinh ding le cucu kan hei i nunpi ding ahcun i tharchuah, i siamremh, thlen nun hi pumpak Khrihfabu miphun nih hin kan ngeih ding ah a biapi ngaingai. Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha a ngan 15 a hme pahnih ah khin a zultu pawl sinah a chimhmi hna hika hin vun rel ka duhmi cu thei a tlai lomi ka nge kha a tan hna i a tan dih hna i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thianh hna. Mah hihi hihi tharchuah kan timi i siamremh thlen nun leikap in kan cuanh a si si ahcun a herhmi a si. Kan Khrihfabu zong nu le pa hna, zumtu hna, kan nun kan i check hnu ah zei hi dah hmailei kum 20 kar kan hlannak dingah atu te hin kan i timhtuah ding le kan i siamremh ding le kan i thlen kan i remh a hau timi hi kan ruah caan a si. Cucu ruah dingah sawm kaan duh hna. Paul zong nih Rom cakuat 12 ah hin a kuatmi hna a hme pahnih ah kan hmuhmi cu hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh tiah a ti. Nun i thlen, nun i tharchuah hi Baibal nih a kan fialmi a si. Caan tampi cu cu bantuk i i thlennak, i sersiamnak kong kan chim tikah hin dohdalhnak, rawhralnak in a ruatmi, a hmumi kan um tawn. An timi cu reformation or reform is not rebellion tiah an ti. Dohdalhnak a si lo. Rawhralhnak zong a si lo. Kan i sersiamnak ding ahcun kan sia a remmi thil zong kha hlonh hnon i thil thar leikap i i sersiam ding hi a biapi ti vun in sawm kaan duhmi hna a si. Khrihfabu kan i ṭhithruainak, ministry kan cawlcanghnak, atu ah ministry kip kan ngei, committee kip kan ngei, kan cawlcanghnak cio vun zoh ṭhan hna usih law Pathian nih a kan duhpiak ning he Pathian nih a kan tinhpiak ning he aa tlak ma tlak lo ti cu Pathian duhpiak ning in kalpi khawh i zuam kha a biapimi a si. Pathian nih a kan fialmi mission rian hi kan thinlung dihlak in kan sining a dihlak in kan ṭuan maw ṭuan lo timi biahalnak zong i hal i cuticun Khrihfabu hi Pathian nih a kan fial bantukin zumhtlak sinak lei zongah a ṭhangchomi kan si ma si lo, a ṭhangmi kan si ma si lo ti hi biahalnak kan i ngeih dingah a biapi tukmi a si. I cu bantuk kan si khawhnak ding caah a biapimi thil asilole biahalnak a ummi cu Pathian tinhpiakmi kan khen khawhnak ding caah hin zeidah kan i tharchuah a herh, zeidah kan i remh a herh, zeidah kan i thlen le kan i sersiam a herh ti a si. Zei bantuk thil le sining nih dah hmual ngei in mission rian a kan ṭuanter khawh lai i Khrih thawngṭha a kan phuanter khawh lai ti hi kan ruah dingah a biapimi a si. Khrihfabu dirhmun in, miphun dirhmun zong in. I Bible chungah hin cu bantuk i sersiamnak le remh ṭhannak cu a tampi um ṭhiamṭhiam i pakhat hnih in kan vun zoh hmanh lai. Siangpahrang cauk kan rel tikah Josiah siangpahrang nih biakam kuang an hmuh hnuah Judah mi nih an thlau cangmi Pathian kha kan hmuh ṭhan tiin a miphun cu cu biaknak remh ṭhannak cu a tuahpi hna i Israel mi kha siasal biaknak le vawlei thi le sa i an tlaunak in Pathian lei ah a kirpi hna i remh ṭhannak lei ah kar a hlanpi hna nak kan hmuhmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Siangpahrang Hezekiah a tuanbia kan zoh zongah Pathian aa bochan ngaingaimi pa a si. A ram chung i siasal vialte chakpennak nih an runpimi a. Assyria lei a rak rami siasel biaknak le miphun dang biaknak vialte hna nih an miphun a hrawhmi le an biak innpi zong an khar dih cangmi hna Israel mi hna nih an biaknak zong an thlau dih cangmi dirhmun in khan remh ṭhannak a tuah i Judah mi pawl nih Lanhtak Puai timi an tuanbia le an nun ah thlau awk a ṭha lomi Lanhtak Puai zong kha a hun nunter ṭhan i a ram chungah a miphun lakah biaknak remhnak fakpi in a tuah ti kan hmuh. Cu bantukin Ezra le Nehemiah cauk kan zoh zongah remh ṭhannak kan hmuh i ka chim cang bantukin prophet hna Isaiah atui kan relmi Jeremiah, Ezekiel te hna kan zoh tik hna remh ṭhannak fakpi in a tuahmi lawngte an si. Remh ṭhannak asilole i tharchuahnak timi hi kan tuah lai kan ti a si si ahcun kan i ziak cangmi, kan sia a rem ngaimi, kan hna kan i ngampi ngaimi thil kha kan kaltak a hauh caan caan tampi um. Cucu timhcia mam tein Khrihfabu nih pumpak kan nun zongah kan miphun zong nih hin kum 20 hnu ah hin kan ruah caan a biapi tuk ti vun in sawm kaan duhmi hna a si. Kan miphun ka chim cang bantukin dohthlennak kar kan hlannak hi nan thinlung ah nan kaa in nan chim lo zongah nan ruah kan ruah ciomi an si. Hi kum nga chung kar kan hlan ning kan cawlcangh ning pin lei ah hin zeitindah kar kan hlan lai ti hi thukpi in kan ruah caan zongah a hung um ti hi vun tenh ta zong ka duh ṭhanmi a si. A pathumnak le a donghnak cu hmailei cuanh tiah ka ti i hmailei caah chunmang manh tiah ka ti i envisioning what can be tiah an ti. A liamcia kan nun kan zoh kum 20 chung nihin kan nun kan i check tikah i remh awk kha kan i remh i i tharchuah awk kha kan i tharchuah a si a si ahcun kan hmailei kum 20 caah hin kan hmailei kum 30 caah hin kum rel kan timi hi a fawi ngaingai i nihin ah kanmah kan phanh zong hi atu ah kum 20 a vun tling manh i atu ah kan fanu fapa le hna mino hna hi hi hnu kum 15 kum 20 ah hi Khrihfabu zeitindah an kan hruai lai ti ruah ah hin Pathian i bochan bu in kan hmailei ah Khrihfabu nih hin kan miphun nih hin chunmang ralṭha te kan manh a herh ti hi a pathumnak ah vun in sawm kaan duhmi hna a si. Filipi ngan pathum a hme 13 binak ah hin Paul nih a timi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si tiah a ti. Paul nih a chim duhnak a context kha phundang siseh law hika zawn a vun pehtlaihter ka duhmi cu hnulei thil philh kan ti tikah hnulei i kan nun cuanh i i remh awk le i tharchuah awk kha kan i tharchuah i hmailei ah hin Bawipa nih zeidah a kan hmuhsak dingmi a si i Pathian nih hin zeidah a kan tinhpiakmi a si timi ruat in chunmang ralṭha te a man ngammi Khrihfabu le miphun kan si ding hi a biapi hringhran. Prophet Isaiah nih Isaiah 43 i kan relmi ah khan hihi Israel mi Babylon in Jerusalem ah an kir ṭhan hnu i an i siamremh caan, an i tharchuah caan ah khan Prophet Isaiah nih a chimhmi hna a si. A timi cu 18 in kan vun rel a si si ahcun sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hna hlah u. Hlanpi a rak um cangmi lawng kha tuah peng hlah u. Thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u tiah a ti. Bawipa nih hin kan hmailei ah zei bantuk thil thar dah a kan tuahpiak dingmi a um timi hi zumhnak in kan cuanh i cuticun ralṭha tein kan hmailei kan techin kan fale hna caah chunmang a manmi Khrihfabu le miphun kan si ding hi a biapi tukmi a si. Cucaah cun cucu kan hmailei caah cun zeitindah Khrihfabu nih chunmang kan manh ning a si timi pakhat hnih te kan vun zoh hmanh hna lai. Khrihfabu nih hin hmai kum 20 caah asilole hmai kum 30 caah hin Zeidah kan lawh lai ti hi nu le pa nih nihin ah Khrihfabu hruaitu nih ciammam tein kan ruat bal dik maw? Pumpak cun kan ruat men lai nain a bu in timh ciammam in kan ruat rih lo men lai tiah ka ruah. I cucu ruah caan a si rua tiah ka ruah. Phundang kan chim si si ahcun hmailei ah zeitindah Bawipa sunparnak caah amah Bawipa thawngṭha tehte caah kan Khrihfabu hi hmailei kum 20 ah hin zeidah kan lawh lai timi hi nihin ah kan ruah si si ahcun ṭha tein ṭhut i zeitindah Khrihfabu kan i ṭhithruai lai, zeitindah kar kan hlan lai timi ruahṭi ding hi a biapi ngaingaimi a si. Cheukhat nih timi vision casting workshop tiah an ti. Cucu kan Khrihfabu nih hin kan tuah awk zong a caan a si ko lo maw ti ka ruat ngai. A pahnihnak ka chim cang bantukin hmai kan te chin kan fale hna nih hin atu ah nihin i hika i khuai ah a sami hna hi hi hnu kum hra ah hin Khrihfabu hruaitu ah bochan awk tlak an si lai tiah nihin ah kan zumh bantukin hi hnu kum 20 ah hin zeidah kan Khrihfabu kan lawh lai timi next generation kong kan chim tikah zeitindah kan mino hna kan fale hna nun ah hin invest kan tuah lai timi thlarau lei zumhnak lei i thlaici tuh hi a biapi ngaingaimi a si. A bikin ṭhithruainak lei ah Tahchunhnak ah Khrihfa upa atu ah mino deuh zong vun thim pah cuahmah an si thil ṭha ngai si. Hi nakin a no deuhdeuh zong kha hruaitu dirhmun ah zeitindah upa deuh nih lam kan hruai hna lai i zeitindah an no lio te ah hin kan ṭhithruai hna lai i hmailei Khrihfabu a hun dirkamhtu le a hruaitu ah hin atu lio te hin kan ṭhawn lio le kan ruah khawh lio ah hin zeitindah mino hi lam kan hmuhsak hna lai ti zong hi ruah ding ah biapi ngaingai mi si. Cu zong cu timh ciammam te i tuah a herh a si ahcun kan tuah ding ah a biapi ngaingai. Ka bia vun phun ning law kum 20 kar a hlang cangmi miphun, kum 20 kar a hlang cangmi Khrihfabu, hi America ram kan timi ram ṭha, ram ṭhangcho ah Pathian nih a kan phanhter i cu kum 20 chung hnulei kan tuanbia cu kan cuanh i nihin ah kan nun kanmah le kanmah kan i check i cuticun Pathian nih lam a kan hruai ning thluachuah a kan pek ning thluachuah rel in kan i tharchuah awk, kan i remh awk, kan i thlen awk a herhmi thlen khawh i zuam i thlen i tim i cuticun hmailei ah Pathian nih kan caah thil ṭha a kan tuahpiak dingmi ralṭha tein zumhnak he i tlaih i hmailei chunmang nganpi kan techin kan fapar hna caah Khrihfabu hruaitu ṭha tampi an i chuahnak ding caah le hi kan Khrihfabu le kan miphun hi hi khua le ram ah hin Pathian sunparnak a langhtertu le Khrih thawngṭha tehte caah Pathian nih khuaruahhar in a hmanmi hna kan miphun kan si ve nak ding caah hin hi kum 20 chung kar a hlang cangmi kan miphun le Khrihfabu nih hin kan ruah caan a cu ko lo maw ti biahalnak ngeih dingah sawm kan duhmi hna a si. I cucaah cun tlang kan vun tar bantukin kan sining i check hna usih. Kan nun reflection tuah hna usih. I tharchuah awk, i remh awk a ummi, reform tuah awk ummi reform tuah hna usih law. Cuticun ralṭha tein hmailei cuan in chunmang a mangmi Khrihfabu, miphun le zumtu kan si khawh nakhnga a ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Alawm. Atu cu har a tongmi hna caah chawkholhnak a si lai i chawkholtu kha hmai ah chuah ding in ka van in sawm hna. Chuak in kholh hlan ah Baibal ca hmun hnih ah ka van rel ta lai. Salm number 34 a hme 18 ka zawn te kha ka van rel lai. Lung a dongmi kha Bawipa nih a umpi hna i ruahchannak a ngei lomi kha a khamh hna. Cun a pahnihnak ah Salm number 147 relnak pathum. Lungkuaimi kha a damter hna i an hma kha a menpiak hna. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. Sertu Bawipa Pathian, hi thawhṭhan i sunglawi nangmah kan in thangṭhatnak hmun ah hin minung hi zat hika hmun ah kan ra nangmah thluachuah a si. Atu suimilam caan zongah kan ram Halta khua ah Ralkap nih bom an thlak ruangah minung nunnak a liam i hartongmi tampi an um. Cu har a tuarmi hna kan miphun caah atu ah hin kanmah le si khawh tawk tein thluachuah na kan pekmi chungin thawhlawm kholh kan i tim. Hi kan thawhlawm hi a harmi hna caah a si bantukin har a tuarmi hna caah nangmah nih damnak na peknak hna thilri ah canter law ruahchannak a ngei lomi hna ruahchannak a petu chawva ah canter ko tiah nangmah kut ah kan in chanh. Petu vialte hna nih nangmah ṭihzah upatnak he har a tongmi hna kan pek hna tik zongah a sawhsawh si loin man a ngeimi le a ṭhahnemmi chawva ah canter ko. Cun atu bantuk hi har kan ton tikah hin lungkuai ngaihchia in kan um lio caan zongah na kan umpi na kan kaltak lo ti hi fiang tein a langhnak cu atu bantukin har a tongmi hna caah bawmhnak thinlung na kan ngeihtermi hi a si. Bawipa Pathian kan chawva kan zeizong dihlak nang kut ah kan in chanh i man ngei ṭhahnem le thazaang ṭhawngin nangmah nih hmang hram law har a tuarmi vialte hna caah damnak, lungdaihnak, hnangamnak, nangmah dawtnak a thar in a theihtertu chawva a can khawh nakhnga kan chawva kan nunnak na kut ah kan in chanh khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan mitthli kha cer ti put bang kan miphun ca kan ca na ko hi kan na cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ramdam an duh tuk ruangah ti le rawl duh lo bang na sinah nunnak petu zong an tam cang. Martar in biakṭheng ah an pek cang cung lu zeizah hen a herh i Bawipa. Na kan zoh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Tha le zan i tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nutar patar ngakchuan sem hlan in. Ngakchia arfa bang an rawh ta hna. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang tung. Na zeizah hen a heri Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang ee. Elijah thlacamnak lettu, Elisha aunak zong theitu, ai thleng bal lo kan Pathian na si. Hi tlukin kan in aunak hi. Hi Pathian dang bia tu hna kan chia hrim hrim hlah mu. Thlarau mei al cawlter cang hna. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang tung. Lu zeizah hen a heri Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdang kan duh tuk cang ee. Ka mi ka fa hna nih thinlung cumin ka sin thla an cam cun van in ka thei hna lai i an ram ka damter lai na ka ti tung. Hi tluk sual ngeichih in na sin tungin tlumin kan ta na ko hi kan let cang ko ka bawi nun nen. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang tung. Lu zeizah hen a heri Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang tung. Lu zeizah hen a heri Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Kan ramdang kan duh tuk cang ee. Ka lawm. Bawipa hmai ah kan kun lai. Misual miding thleidang loin a dawtnak in a kan dawi. a fapa ngeihchun te zong kan caah sian lo ngei loin a kan petu Bawipa kan phu kan tawk loin na fa na kan cohlan i mi luat ah na kan ser caah na min thangṭhat si ko seh. Nifatin kan nunnak ah hin a auh awk hmanh kan in theih lo caan le a hlam awk hmanh kan in theih lo caan zongah Bawipa Emmanuel Pathian kan pawng te ah kan umpitu na si zungzal ca zongah na min kan in thangṭhat ko. Bawipa sualnak in a khatmi na fale hna kan nunnak kan sining dihlak hi kan sining tein Bawipa kan cohlang hram ko tiah na kut thiang chungah kan nunnak a thar in kan in chanh. Hi kan biakinn thiang chungah kan rat tikah hin mi cheukhat cu thinlung retheimi tampi kan um. Mi cheukhat cu taksa in a dam thiang lomi tampi kan um. Mi cheukhat cu lungretheih vansan aunak nih a nunnak a tuammi minung tampi kan um. Mi cheukhat cu Bawipa nangmah khamhnak fiang tein a nun ah a co rih lomi zong kan um kho. Kan sining ai dang cio, kan herhmi ai dang cio. Bawipa kan zaangfah law kanmah kan ca cio ah ṭha bik na timi na dawtnak na thluachuahnak kan tinco khawh cio nakhnga kan zaangfah ko te na sinah thla kan cam. Bawipa kan nih vial cu hika hmun a nuam tein nangmah kan in thangṭhat lio ah hin kan chungtel cheukhat hna cu inn ah siseh sizung ah siseh a zaw i a dam lomi hna an um an ca thla kan cam. Damnak taktak Bawipa nangmah na si caah an din eimi si lai tete ah nangmah nih thlo kan chuah piak law an dawpmi thli thiang zong thluachuahnak kan pek piak law an tuarnak hmun cio in dam deuhnak le Bawipa a rauh hlan ah an zawtnak chung zong in luatnak an hmuh khawh nakhnga an ca thla kan cam piak hna. Bawipa a hlei in caan sau in a zawmi hna, cancer zawtnak in a kuahmi hna, mi cheukhat cu kal zawtnak in a kuahmi hna, na fale zong tampi an um. Hika hmun hin an ca thla kan cam. Maw Bawipa, an temtuarnak vialte chungin luatnak pe ko hna ti an ca thla kan cam. Culawng siloin caan sau in an zawt tikah chungkhar a zohkhenhtu Bawipa an fale hna le an nupi le maw an vale hna maw thaba ngai le lungrethei ngai in caan tampi caan an hman caan a um. Maw Bawipa nangmah sinin a rami thazaang thar nangmah nih pe hna law cuticun a herh ningin an i thlopbul khawh nakhnga ding caah taksa in ṭhawnnak, taksa in ngandamnak le thlarau ngandamnak zong an hmuh i a zawmi a dam lomi hna an chungkhar zohkhenh khi Bawipa nangmah nih na kan fialmi rian a si ti hi an cohlan khawh i a herh ning bantukin dawtnak thinlung taktak he an thlopbul khawh cio nak hna hnga mizaw a zohkhenhtu dihlak ca zongah thla kan cam. Bawipa cu lawng si loin kan nu le kan pa kumkhua in upa cangmi zong minung tampi na kan pek caan a cungah kan i lawm. An umnak cio ah himnak nangmah nih kan pek piak ko hna. Nun saunak kan chap piak hna. Khrihfabu ca thla a cammi nu le pa si zungzal ko hna seh. Bawipa a zohkhenhtu an tefa le vialte zong nangmah nih thluachuahnak pe hna law taksa lawngin a cawmmi si loin an thlarau le an thinlung ngandamnak cio tiangin Bawipa an fale an tule hna nih zohkhenh khawh ai zuammi an si khawh nakhnga nangmah nih umpi ko hna ti an ca thla kan cam. Kan fale minung tampi zong sianginn an kai. An umkalnak ah harsatnak an ton sualnak hnga lo Bawipa nangmah tu a vengtu si hna law fimthiamnak taktak cu Bawipa nangmah ṭihnak a si tiah na Baibal Cathiang nih na kan cawnpiak bantukin fimthiamnak an kawl tikah nangmah ṭihnak nun he cu an cawnmi thiamnak cu an ṭhanpi i vulei hrawktu fimnak si loin vulei a tungmertu fimnak an hmuh khawh nakhnga nangmah nih kan venpiak ko hna tiah kan fale dihlak ca thla kan cam. Bawipa cu lawng si loin company phunphun ah nifatin kan pumcawmnak ca rian kan ṭuan i Bawipa kan um kan kalnak zongah American vulei caah thilrit kan si sual nakhnga lo fimchimtu Bawipa nangmah tu nih fim kan chim law nunzia kan thiam khawh nakhnga kan nunnak hi kan umpi cio law maw kan Pathian kanmah Laimi hna nih an neihmi company ah rian kan ṭuannak thawngin company zong an ṭhancho i cuticun maw kan Pathian nangmah an thei lomi minung tampi hna zong nih nangmah zumtu hna an sinah rian kan ṭuannak thawngin na dawtnak na ceunak an hmuh khawh ve nakhnga na fale hi na missionary ah kan hmang ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa tulio ah American ah kan um ko nain thawngpang chia lawng te nih kan pawngkam ah kan cul. Bawipa hi lio te ah hin Lai miphun zong nunzia kan thiam khawh nakhnga fimhring tein hnu le hmai i her in Bawipa nunzia thiammi kan si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian culawng si loin kan ram zongah Bawipa a sual lomi hna fah tonnak le harsatnak hika hmun zongah hin kan tonnak hnga lo nang tu a kan hupphengtu le a kan kilvengtu si ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Rammi a si cangmi hna zong nih maw Bawipa rammi pakhat nih a tuah dingmi zulh in dinfelnak he na kan pekmi rian cio hi lunglawm tein kan ṭuan khawh nakhnga kan zaangfah ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan kaltakmi ram cu nihin ni tiang a ṭap ko. Bawipa kan Pathian Israel mi hna zong Egypt ram in rak um lio ah khan harsatnak fak an rak tong. Minung tuah in an rak tuah hna lo an rak hrem hna. Bawipa na sinah an rak au i an ṭah an hramnak nih na vancung tiang an aw a rak phan i Bawipa na theih i nangmah nih an tuanbia chungah na rak i thlak i luatnak lam na rak sialpiak hna i Moses lila zong Bawipa nangmah nih na rak thim i cu miphun hna cu na thimmi miphun hna cu luatnak lam ah na hruai hna bantukin kan ral hi a kan dohtu hi kan caah cun an lianngan tuk ko. Bawipa kan caah cun an ṭhawng tuk. Kannih cu thazaang kan nei lo. Kanmah minung sinak in cun kan luatnak ding caah lam a um lo. Bawipa nangmah i thlak cang law na dawtmi na miphun hna caah lam na sialpiak hna i Bawipa kan Pathian Egypt ram chungin a luatmi ram ah min mei le meitom in na hruai hna bantukin kan miphun le kan kaltakmi ram zong hi kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan thinlung kan ruahnak a thurhnawmmi vialte zong nangmah nih kan thianh ko. Bawipa dinlonak fellonak kan miphun chung i a ummi vialte zong Bawipa nangmah nih kan teipi law kan teipiak ko. Kan ram te nih hin Bawipa nangmah na min thiang Jesuh Khrih cu Bawi a si tiah zalong tein nu le pa hna zong biakinn an panh ṭhan i an i pumh ṭhan i Bawipa ruah bak loin zan ih lio caan le mitkuh thawt lio zongah bom-thlaknak le i ti hrimnak le i thah nawnnak vialte zong hi nangmah min in dih ko cang seh tiah thla kan cam. Misual kan thlacamnak nangmah nih kan ngaihpiak ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Bawipa tuchun caan zongah kan pumhnak atu tiang lam na kan hruai bantukin kan nunnak cio caan kan hman tik zongah hin a hnulei kan nunnak a luan ciami caan i na kan hruainak le na kan dawtnak ruat ṭhan in kan nunnak hmailei kan karnak ding caah Bawipa nangmah sawm in nifatin kan nunnak hi nangmah bochan bu he kar a hlangmi na fale kan si khawh nakhnga thawngṭha kan ngeihmi zong kan dihlak caah sullam a ngeimi siter law thlaici ṭha a keumi bantukin nangmah nih kauhter law theitlai theitlai ṭha tlaiter ko tiah na sinah thla kan cam. Tuchun caan ah mino zong thimnak an tuah lai. Thiang Thlarau Pathian nangmah nih telpi ko hna. Nangmah nih hman na duhmi na fale hruaitu ṭha an chuah khawh nakhnga le an thim khawh nakhnga zong a thimtu minung vialte an thinlung ah nangmah nih rian ṭuan law umpi ko hna. A tangmi kan caan, kan nunnak, kan zeizong dihlak na kut chungah kan in chanh. A kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Nihin Bawipa biakinn thiang ah rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah kan i lawm. Zarkhat chung nan umkalnak kip cio le nan kawlhawlnak kip cio Bawipa nih in umpi hna seh law nan cung cio ah hmai tlanter ko seh. Hmaizarh ah dam tein kan i tong ṭhan hna lai. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Nihin Bawipa a biakinn thiang chungah a rak chuak i hmunkhat te ah Bawipa a bia i thangṭhat ṭimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak thluachuah vialte cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh. Amen.